Kopisanangan, good morning everyone. Tataso ku lo lamba om posondihon ku i langod. Langod ku kumaa dia koupusan di alaid au nokoruba. Imbulai no polotulan om doho no kangku daa. Langad ku dia koupusan di alaid au nokoruba. Sumayau toi ko mansayau nopo nga sayau koubasanan do Dusun Lotud toi ko ointutunan Sabah id suang Lotud id watas Tuaran Sabah Malaysia. Kosoruan nopo nga sayahon iti ontok do tadau magahau sabaagi upacara do mamarayou sunduan tajau. Suai ko iri, upacara diti nga kitudu do momoondom paganakan di nakapanau no. Koposolimbahan diti buruanon do songulun monolian, i komoyon do songulun molohing tondu, i notuo no miampai toilaan di alaab kokomoi dot upacara diti. Potimpuunon o tuni koubasanan, miampai do susumayau nga mimpuun nogi do sumayau id tionon. Gura do longon tongondu nopo nga tumanud do tuni, miampai gura gako di oloyo mantad do gura longon. Susumayau kusai nopo nga popouni do lunsing toi ko giring ka id Lotud. Kiwa nogi sumazau i sayau koubasanan mantad do tulun Kadazan Dusun id watas Pinampang, Sabah, Malaysia. Sayau nopo diti nga mongigit do kapansalan koubasanan koulunan Kadazan Dusun, i kosoruan do sayahon id nunu nopo ababayan om upacara do adat. Sayau nopo diti nga popohompit gura di olumoyo om kiirama i ompoton do tuni koubasanan, miagal do tagung om kulintangan. Asaru o posolimbohon iti miampai do tinimungan susumayau i mombontuk do turugan toi ko formasi suai i popokito do koisaan om pisompuluan do koulunan. Suai ko popokito nogi do koinusan om koubasanan, sayau diti nga kirati nogi do sosial om sunduan montok koulunan Kadazan Dusun. Gunoon o sayau diti id ababayan toponsol, miagal pisasawaan, upacara adat om ogumu po montok manahak sunduan kumaa karamayan om pirimaan do koubasanan. Maya do sayau diti, potungkuson no daa do koulunan Kadazan Dusun iti kumaa sukodua gulu montol, moi kaanu popogirot identiti om karayahan diolo kumaa tinungkusan om koubasanan diolo. Sayau Lampit Senggayung nopo diti nga ointutunan nogi sabaagi do lampa pisang i sayau koubasanan koulunan Bajau id Sabah, Malaysia. Sayau nopo diti nga kohiok do ginawo om posolimbohon id ababayan sosial, karamayan kougamaan om upacara koubasanan. Id sayau diti, kosoruan o susumayau mogowit do lampit, komoyon do bakul i nowonsoi mantad roun punti, i gunoon sabaagi do prop. Sumayau no yolo miampai do gura di olumis miampai momoguno lampit id gura di okreatif om nogi ogingo. Popokito iti o kogingahan gura koubasanan do Bajau i mamantang koubasanan om koposion diolo do tikid tadau. Kiparanan nogi iti do momiara om popogirot identiti do koubasanan diolo sondiri. Itu no lagu Kalampan Warisan Budaya Sama. Manuk-manuk lembukun, sinakuan do Ambon. Tuturan ni Boy Sinusun. Makali no ka, manuk-manuk lembukun, sinakuan do Ambon. Kalang sama lau-lau, bertiru aino pedebau. Manuk-manuk. Thank you so much to our wonderful dancers and to everybody else that got up and had a dance as well.